panen padi, pakai masin panen padi. Masin panen padi. Sadang manyaksian urang manongkang masak padi. Ko sadang istirahat, Ayah? Yo. Istirahat, yo. Apo pangacuk nan godok? Yo. Yo. Godok pangacuk, yo. Ika, ika, ma, tabanggang. Mano, Kak? Ndak, di mano ambiak kambiang siko? Hah? Oh, iyo. Kong ko baliak dah ndak? Hah? Sampai kong ko baliak dah ndak? Iyo. Sadang mancaliak urang manyabik padi pakai masin. Ondeh mandeh, rancak bana. Selamat bertemu kembali dengan Tri H Channel. Kali ini kita akan menyaksikan mesin panen padi yang sedang jalan ini. Masin persiapan. Persiapan panen pakai masin panyabik. Ko masin apo namonyo, Kak? Masin panen padi. Masin panen padi, ya. Lai tiok ari ado dapek apo, ya? Order lai. Musim panen lai, Pak. Lai, ya. Heeh. Japuik, japuik dah lo. Ka mano lah? Japuik, ah, pangacok lo, Pak. Ah, pangacok lah. Iyolah. Ko den taruihan se deh, ah. Manongkang. Iyo, nampak di den di jauah cako urang nongkang, ah. Ambiak gambar ndak tu. Nampak den cako urang, cari, cari. Hah? Tapi tu pamandangan ndak rancak dah. Tapi tadi lah.